Nyob zoo os ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog lub sij hawm no koj tab tom muaj teeb meem rau koj tus hlub los yog tus txij tus nkawm no ces kuv thov kom nej tig los mloog kuv hais, kuv yuav muab 12 nqe lus los rau peb xav. Nqe thib ib ntawm no, koj yuav tsum tsis txhob hais tias tos tsis nco koj tus hlub ua ib qho txhaum los yog ua ib qho yuam kev ces koj twb yuav rawm muab nws cem los yog rawm muab nws ua li Nplog hais tias xab tawm na yom. Thaum koj pom hais tias nws ua yuam kev lawm, koj yuav tsum nrog nws tham thiab sib hais kom nkag siab. Hais kiag qhov uas nws ua yuam kev ntawd rau nws seb nws yeej paub los yog nws tsis paub, vim tias peb ua neeg nyob no muaj qee yam ces yus yeej paub los yog yus yeej tsis paub, tab sis yus ua yus yeej tsis paub tias nws twb los los yog nws yuam kev los tsis yuam kev. Tej zaum yus ua yus xav tias yog lawm tab sis yus tus ntsia nws kuj tsis yog thiab nws kuj ho tsis yog yom, yus yog tus ua yus kuj tsis pom qhov uas tsis yog ntawd. Ces nqe thib ob ntawm no, yus tsis txhob noj cai, yuav tsum hais kiag yus tus hlub yom. Rau qhov tias kam noj cai yus tus hlub los yog kam tsis hais kiag yus tus hlub no los yog yus tus txij tus nkawm. Peb ua niam txiv nyob ua hluas nkauj hluas nraug nyob, yog koj tus txij tus nkawm koj tus kheej twb tsis hais kiag lawm es luag tus qhua puas hais kiag tias? Yog hais tias koj tus txiv koj tsis hais kiag, koj mus tom tej neej tsa kwv tij koj muab nws cem rau zej rau zos xwb luag yeej tsis qhuas uas yog. Yog hais tias yus qhuas lawm ces luag thiaj qhuas, yus twb qhuas luag twb tseem tsis qhuas na. Es yog hais tias yus tseem tsis qhuas thiab ces yeej tsis muaj leej twg qhuas. Thaum tsis muaj neeg qhuas lawm ces yus tus txij tus nkawm los yog yus tus hlub yeej tsis zoo qhov twg tuaj lawm na. Nqe thib peb ntawm no, yus tsis txhob hais tias nrug deb lawm yuav tsis nco, yus yuav tsum yim nrug deb mas yim nco, yim nrug deb yim hais lus zoo xwb na. Yog hais tias nej nrug deb es nej yuav muab nws cem tas li tas li ces ua rau nws haj yam tsis xav los tsev lawm. Yog tias nws tawm rooj plaws mus es nej hu xov tooj lawv qab twb tsis hais ib lo lus nco nws li, twb tsis hais ib lo lus zoo nws li, tab txawm yog nej kiag nej tus kheej kiag es nej tawm mus lawm na, es yog tias nej tus niam tsev los yog tus txiv tsev los yog tus hlub nyob tom vaj tom tsev tos nej, hu xov tooj rau nej mas twb tsis hais ib lo lus zoo rau nej hais tias koj txiv los yog koj niam los tsuag tsuag kuv nco nco koj, twb tsis hais li no li, ho tsuas tab cem hais tias koj ces mus ua laib rau ub rau no, ntsej muag laib ntawm koj ces mus tsis txhob los lawm. Yog thaum tias nej ntsib tus hlub zoo li no xwb ces nej mus nej tsis xav los lawm puas yog? Ces nej yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yim nrug deb mas yim hais lus zoo, yim nrug deb mas yim nco luag thiaj xav los tsev na. Nqe thib plaub ntawm no, yus tsum nco hab qhov xiam ntawm yus tus txij tus nkawm kom tau lawm los yog yus tus hlub kom tau. Yog vim li cas ho hais li ntawd? Vim tias peb ua neeg nyob no, nws ib leeg neeg no nws yeej muaj ob qho, ib qho zoo ib qho xiam. Qhov xiam mas yeej yog nws qhov xiam uas nws yeej ib txwm coj puag thaum nws me me los lawm los puas yog? Nws yeej hloov tsis tau vim tias nws yeej yog qhov xiam nyob rau ntawm peb ua tib neeg nyob ib leeg yeej muaj ib qhov xiam. Ces yog li ntawd nws yeej muaj ib qho tsis zoo tab sis koj yuav tsum nco qab ntsoov tias qhov ntawd yuav tsum hab kom tau vim tias yog koj hab tsis tau nws qhov xiam ces nyob tsis tau ua ke mus tag ib sim neej li na. Qhov thib tsib ntawm no, yus tsis txhob ua ib tug neeg pob ntseg sib sib yom, pob ntseg sib sib. Koj hnov luag tej hais tias koj tus txij tus nkawm los yog tus hlub mus tham hluas nkauj hluas nraug los puas yog mus ua li no, koj tam sim los muab koj tus hlub cem, yus nco qab ntsoov hais tias yus los txog yus yuav tsum nug hais tias lawv hais tias koj ua li no koj puas tau ua. Yog nws hais tias nws tsis tau ua los yog nws hais tias kuv ua mas tab sis mas tsis yog li qhov lawv hais thiab tsis yog li qhov lawv pom, kuv ua li no xwb tab sis tej zaum lawv ho xav li no lawm no yom. Tej zaum muaj tej tug nws mus txog tom tej kev nws ho mus ntsib ib tug neeg hluas nkauj los yog hluas nraug es lawv ho ntsib teeb meem nws ho pab lawv xwb tab sis mas luag tej pom ces luag caij tsheb rho rho mus mus los los xwb ces luag kuj xav tias yog sib tham thiab no yom. Ces qhov no nws kuj yog ib qho teeb meem uas ua rau peb nyiam nyiam muaj teeb meem kawg nkaus li na. Nqe thib rau ntawm no yus tsis txhob saib a loos los tas xim yom, yus tsum nim no saib xab tij pas nyas los tas xim. Yog vim li cas ho tias txhob saib a loos? Thaum koj kub kub lawm ces koj yuav tsum khiav ntawm thaj chaw ntawd mus, nyob twj ywm ib leeg ntsiag to kom koj txias txias mam rov qab los sib tham dua. Yog thaum koj pom hais tias koj tus txij nkawm kub kub lawm koj yuav tsum ua tus txias txias. Yog thaum koj txias lawm nws kub, thaum nws kub koj yuav tsum txias yom. Yog hais tias kub toj kub ces kawg lab npawj xwb na. Nqe thib xya ntawm no yuav tsum, nej yuav tsum nkag siab txog hais tias lwj npus tias los yog kev ua niam txiv nyob saum txaj saum chaw, yuav tsum los mus sib tham kom to taub tshaj plaws hais tias yuav ua li cas thiaj zoo, yuav ua li cas thiaj tsis zoo yom. Yog qhov no nws kuj yog ib qho teeb meem uas me me xwb thiab, tab sis yog nej tsis sib tham txog qhov no ces kuj ua rau nej tus txij tus nkawm nws kuj tsis muaj lub siab, los yog kuj ua rau nws uas zoo yam li nws tsis muaj qhuam xum nyob rau saum txaj saum chaw, ces ua rau nws kuj xav tawm mus muaj qhuam xum nyob rau sab nraud thiab yom. Xws li hais tias yog koj tus txij tus nkawm, koj kuj tsum nug nws tias kuv ua li no koj puas zoo siab, koj puas nyiam. Yog tsis nyiam ces wb mam hloov dua thaj tshiab yom. Yog nej tsis tham txog qhov no ces ua rau nws tawm mus txog sab nraud, ces nws mus ntsib thaj tshiab ces ua rau nws kuj tsis xav los nrog nej nyob hauv lub vaj lub tsev, kuj tsis xav los nrog nej pw saum lub txaj lub chaw lawm yom. Nqe thib yim ntawm no, nej tsum tsis txhob ua rau ib tug neeg, nej tsum tsis txhob ua rau tus uas nej hlub ntawd xiam qhuam hmoob xwb xab xab yom. Yog vim li cas ho tias xiam qhuam hmoob xwb xab xab? Vim hais tias yog tias nej ua rau nws tu siab tas mus li tas mus li qhov qub xwb na. Peb ua neeg nyob no yog koj tsis paub koj ua txhaum tsuas yog peb zaug xwb na, dhau qhov ntawd mus tsis muaj txhaum lawm na. Txhaum lwm qhov tsis yog txhaum qhov qub na. Xws mus tias koj mus tham hluas nkauj yom, koj yuam kev mus tham hluas nkauj lawm, zaum ib nws zam txim rau koj, zaum ob nws zam txim rau koj, zaum peb ces tsis yog koj yuam kev, yog koj txhob txwm lawm na, qhia rau nej paub li no. Qhov thib cuaj ntawm no, koj yuav tsum haib a phais los puas yog tias koj yuav tsum zam txim rau tus neeg uas nws twb los xam nws phim rau koj yom. Xws mus tias koj tus txij tus nkawm los puas yog koj tus hlub, nws mus tham hluas nkauj los puas yog nws mus tham hluas nraug yom. Tab sis nws hais tias twb yog kuv mus nrog phooj nrog ywg xwb, kuv cog lus rau koj hais tias lwm zaus kuv yuav tsis mus lawm, thov koj zam txim rau kuv, wb rov qab pib wb lub neej dua. Yog li no thaum nws twb xam nws phim li no lawm, koj yuav tsum zam txim rau nws thiab yom. Peb ua neeg nyob yog tias koj tsis muaj qhov zam txim li ces yeej mus tsis tau li nawb. Peb ua neeg nyob yeej muaj qhov txhaum ces yeej tsum muaj qhov zam txim thiab, tab sis yog tus neeg ntawd nws xam nws phim lawm tiag tiag, nws yeej thov kev zam txim, nws yeej tsis ua ib zaug ntxiv lawm ces koj yuav tsum zam txim rau nws, vim yus tus nplaig qee zaus yus twb tseem tom raug yom. Ces yog li ntawd yus cov hniav thiab yus tus nplaig no nkawd nyob ua ke tau pes tsawg xyoo los lawm, puag thaum yus nyuam qhuav yug los ti nkaus thaum yus loj hlob laus li no, nws twb tseem muaj qee zaus tom raug na, yus mus kev twb tsa taw siab tshaj plaws, qee zaus twb tseem ncaws pob ntoo yom. Yog li ntawd nej yuav tsum muaj qhov zam txim thiab thiaj li nyob ua ke tau. Yog koj kub kuv tsum txias, kuv txias koj yuav tsum kub, yog ob leeg kub lawm yuav tsum cia nyias mus nyob nyias ib pliag txias mas rov qab los sib tham thiaj li haum. Los thib 10 ntawm no, koj yuav tsum nyob ua kam las cais rau nws thaum uas nws muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, xws li hais tias yog thaum nws muaj teeb meem, tsis hais teeb meem loj teeb meem me, nws los piav rau koj, koj yuav tsum haib kam las cais rau nws. Yog koj tsis haib kam las cais rau nws es koj tseem xab tawm nws xwb ces ua rau nws qaug qaug zog, nws tsis muaj dab tsi los nws tsis xav los qhia rau koj yom. Xws mus tias ib tug neeg twg los puas yog yus tus txij tus nkawm, nws muaj kev nyuaj siab nyob rau tom nws qhov chaw hauj lwm los puas yog nyob rau nws tsev neeg, nws niam nws txiv cem nws, yus tsum hais rau nws tias lawv cem koj los kuv twb tsis cem koj, koj txhob tu siab, tseem tshuav kuv, kuv mam hlub koj. Txawm niam thiab txiv lawv ua li no tsis haum siab rau koj lawm los koj nco qab ntsoov tias tseem tshuav kuv yom, muaj dab tsi koj hais rau kuv, kuv mam li pab koj na. Yus yuav tsum txawj haib kam las cais li no rau yus tus txij tus nkawm, yus tus txij tus nkawm thiaj li hnov tau hais tias nyob nrog yus es sov siab na. Nqe thib 11 ntawm no, koj yuav tsum coj ib yam nkaus li qub puag thaum pib mus ti nkaus rau puag thaum xaus yom. Xws li tias thaum neb nyuam qhuav sib yuav los yog thaum neb nyuam qhuav sib hlub tshiab tshiab yom, koj hlub nws li cas ces thaum kawg koj yuav tsum hlub nws li ntawd, los rau niaj hnub nim no koj yuav tsum hlub nws ib yam nkaus li ntawd yom. Yog hais tias thaum xub xub thawj koj txoj kev hlub uas koj muab rau nws, koj xaab qhuam romantic los yog hais tias ua li Nplog hais, koj nyiam nyiam surprise nws, txog vas kawb los koj surprise nws, txog nim no hnub qhov blob tej ngas los yog txog hnub qhov blob es sib tham los koj nyiam nyiam surprise nws ces koj yuav tsum surprise nws li ntawd mus tag ib sim neej na. Ho yog hais tias koj yeej yog ib tug neeg tsis surprise nws li, tsis yog ib tug neeg romantic li, txog vas kawb los koj yeej nyob tham ma das, txog vas me nyis los koj yeej nyob tham ma das, txog vas qhov blob los koj yeej nyob tham ma das ces koj yeej nyob tham ma das li ntawd, hais lus li ntawd rau nws mus ib sim neej. Yus tsis txhob tias thaum xub thawj mas nim ua ub ua no kom tau lawv, tab sis thaum tau kiag lawv lawm ces yus hloov tag nrho txhua tsav txhua yam. Qhov no nws yog ib qho uas ua rau yus tus txij tus nkawm me siab yom. Yog hais tias koj ua li ntawd ces yus tus txij tus nkawm yuav tu siab tias nws tsis hlub kuv lawm, nws twb tsis coj li thaum ub lawm no ne yom, puas yog? Ces yus tsum tsis txhob ua li ntawd na. Yog li ntawd nqe thib 12 ntawm no, lawv hais tias khuam hab npuaj mis kham vaj phij yom. Peb ua neeg nyob, nej hais puas yog? Yus txoj kev hlub yeej tsis muaj qhov tias phim li na, yeej thwj tas li xwb puas yog? Yog vim li cas hais li ntawd? Vim hais tias yog yus hlub ib tug neeg twg lawm ces yus yeej xav kom nws nyob nrog yus tas mus li xwb. Thaum koj hlub ib tug neeg twg lawm ces koj yeej khib khib nws kawg nkaus li, koj yeej xav kom nws nrog koj nyob tas li, thiab koj pom nws ua dab tsi los koj ntsia mas zoo li nws yeej noj cais koj los puas yog hloov siab rau koj tas mus li xwb yom. Vim rau qhov tias yus txoj kev hlub luag tej lawv twb ua nas ne yom, hais tias yog tsis hlub ces yeej tsis khib puas yog? Yog li ntawd thaum yus hlub lawm ces yus yeej khib khib kawg nkaus li. Tab sis nco qab ntsoov tias nej khib ib txhia los tseg ib txhia thiab, txhob muab khib tag tag. Yog thaum nej muab khib tag tag lawm ces nej lub neej yuav mus tsis tau, vim rau qhov hais tias nej muab khib heev dhau lawm ces ua rau tus neeg uas koom kam qhab ntawm nej los yog nej tus txij tus nkawm, nws cia li npws los yog rhuav nej txoj kev hlub lawm na yom. Ces ua rau nws cia li rhuav, nws tsis xav rov qab los hlub nrog nej los yog nws cia li tsis xav nyob nrog nej. Zoo ib yam li txawm yog nej yog nws los ib yam nkaus na. Xus mus tias yog nej tus txij tus nkawm los puas yog hais tias nws ua rau nej, nej tsum nplog twb hais tias au cas khaum mas xaib cais haus yom. Yus tsum xav hais tias yog yus los yus yeej thev tsis tau yog khib npaum ntawd, yog nws los nws yeej thev tsis tau yog khib npaum ntawd na. Khib yuav tsum khib kom muaj qhov khej, khib yuav tsum khib kom yog chaw yom. Yog hais tias nws mus pab kwv tij neej tsa los puas yog hais tias mus hauj lwm xwb, ces nej tsum khib ib txhia tseg ib txhia thiab. Yog nej muab sau tag nrho los khib nws xwb ces ua rau thaum xub thawj mas nyuam qhuav sib hlub tshiab tshiab ces los yog nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ces nws kuj thev thev nej thiab yom. Tab sis ntev thiab ntev, ntev thiab ntev ces ua rau nws cia li rhuav. Thaum nws rhuav lawm ces nws kuj xav hais tias rhuav lawm ces yuav mus nrhiav qhov tshiab thiab no puas yog? Ces yog li ntawd txoj kev khib no nws kuj tsis zoo khib ntau ntau thiab na, khib kom tha mab das xwb thiab. Yog nej tsis khib li kuj ua rau nej lub neej nws kuj tsis muaj qhov khib ces nws kuj tsis muaj, ua li nplog hais tsis muaj xis xam thiab yom. Yog nej ho muab khib dhau heev lawm los nws kuj ho kws lawm thiab. Ces khib kom muaj qhov khej thiab khib kom yog tab tom haum xwb. Es yog hais tias leej twg ho xav hais tias tab tom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog ntawm txoj kev txij kev nkawm kev tus hlub no los kuj lam mloog seb pab puas tau nej. Es yog hais tias leej twg ho tias nyiam thiab no los kom like kom tiv tam kuv thiab es kuv mam li nrhiav tej qho zoo zoo coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke nawb. Ua tsaug ntau.